Omu iziina rya Tataitwe, n'ery'Omwana, n'ery'Omwoyo Orikwera. Obwo arikwiguraho amaizi omu byaro bina omu disiturikiti ya Sheema, Honarebo Kateshumbwa Dickson arabwire abo boona abarikushoroora abaabaire batarikubahagira obwo barikubatuntuza bakabaremesa na puroguraamu za gavumenti. Twena turi ki? Turi omuntu omwe. Mbwenu nimbashaba tukundane. Hariho na n'akandi aku mbaire naahuriiremu ak'abakazi kushanga abashaija nibateera abakazi omuhondano omu maka. Kateshumbwa agarukire yaakabukira abashaija abo abamariire sente zaabo omu baara batyo bakatandika kuhoza ngu sente z'amaizi ni nyingi. Sheema Munisiparite etwire eine ekizibu ky'amaizi mabi kandi obwa hati gavumenti ya nrm yaaherize kuheereza sente z'okunyurura amaizi kugaiha Kyarwera Shuuku kugata Mushanga aha kashozi gatyo gakatandika kujanjaara ebicweka byona ebya Sheema. Kandi na munonga munisiparite egyo ekeeba eine amaizi kwonka gatakumara. Twafuna twakonekitinga amaizi agakuruga Kyarwera gaaza Mushanga, hati tanka eya Mushanga yoona neijura amaizi ago nigaza kuyamba munisiparite yoona. Hati omu baatungire amaizi, kilometres ezi yaahaire, hati imwe obukuubo niimwe mweteerera omu ngaro mugiire omuri aba bantu b'okubanza. Abatuura na munonga abakazi bwanyima y'okutunga amaizi basiimire gavumenti ya Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Tubaire nituba nitwenda amaizi oshanga tutaho oku ebyagaana, tutaho oku ebisyo oku orikuteeka bikushobera na munonga okiteeka aha sofuria wagoya obuhunga buhinduka. Eby'okwija bakarabyaho gureda aha mutwe bakagyenda, naabagira ngu ngaaha ebyo tubaire nitubikora tutaine sente zirikumara, hati akasente aku twine n'obu tukoraho enguuto nkye buri mwaka kwonka tukora oruguuto rugira ki? Ebyaro ebirimu Nyampikye, Obukuubo, Kambari n'ebindi batwire nibataha amaizi g'omugyera gwa Rwizi ahariho oburaingwa bwa kilomita mukaaga eki barikugira ngu kitwire nikibateganisa munonga. Amakuru aga gashakwa Mayu Katwakire.